Ciao Jack Tengo un cane che ho dai Scusa, forse non devo... Vieni qua Ho vergogna, chiudi gli occhi Dai Vieni poco a poco Adesso Tiniti lì Che bello Adesso ti faccio sentire una cosa Reggiti Bene, la senti questa cosa? Mi fa solettico Mi fai schifo Adesso puoi aprire gli occhi Ti bezzi, Aran Tumana, Jack Mi fai schifo Mi fai schifo Mi fai schifo Adesso Mi fai schifo Ah, ah, ah